Nũndũ twĩsa kwasya ninye ndaakwata mwanya. Nĩnakwatie, nĩngwataa mwanya, lakini saithia no tau ũkwatanĩte kidogo kidogo. Karibu kũu mũtongoi, kwa savalĩ ũngĩ. Mũvea mũno mũnyanyawa na mwana mwaitũ, Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Mbĩtĩkĩlye kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nĩkethye andũ maitũ ala matwĩthukĩĩsye na ala matũsyaĩĩsye, nĩkwatye mwamũkie nesa, na nĩkwatye kwĩthĩwa sua nĩw'o mũthenya wa mbee wakwa mwaka ũũ kũka vaa Mũtongoi TV. Nĩmwendee mwaka mweũ nesa wa 2025, na wĩse kwĩthĩa ningĩ nĩtweethĩa tũendee o nesa katika maũndũnĩ maitũ ma kĩũthũkũmi na ma kĩmũsyĩ. Kĩla kĩngĩ, Erastus, ngwasya, nĩkwatanĩtwe no kĩwĩa, kwĩthĩa mwaka ũũ tũnanzĩie na wĩa mwingĩ katika mbunge yitũ ya Kitui na katika kaunti yitũ ya Kitui. Kwoou kĩtumi kwenda nakwata mwanya wa kũa kwĩthĩa naku na kũneena na andũ maitũ. Ĩndĩ ngwasya nĩ mũvea kwa Ngai nũndũ nĩnakwata mwanya ũsu wa kũka kũneena na andũ maitũ ma Ũkamba witũ, na sana sana Kitui County ĩĩ yitũ. Na nĩ tayari, ala mũkũlyo ngũkũlw'a, kana ala mũkũlyo ngũlya, nelesye andũ maitũ ũndũ Kitui kwendee, na kwĩ andũ makwasya kwĩ thĩna wĩkw'o, ngwasya ve thĩna wĩkw'o, no siasa, na siasa nĩ sya kawaita, lakini maũndũ monthe nĩngũelesya. Good. Ũndũ nĩtonya. Eka tũlike vo yu. Karibu tena speaker, na ĩndĩ, mũvea mũno. Mũsyaĩĩsya ũla ũsyaĩĩsye TV ũte vakuvĩ na mũtandao na nũkwenda ũtũmani waku ũvike kũũ, ve namba ya 23915, 23915, namba ĩsu nĩ ya ũtũmani mũkuvĩ kana SMS, na vai ndĩvi, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV nĩ kenda none ũtũmani waku kwa mĩtũkĩ. Kwoou no ũkatũma ũtũmani waku vau, ketha wĩ na ĩkũlyo ĩũlũ wa ũneenany'a witũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Speaker, twĩambĩĩa. Tũtanamba ũlika makũlyonĩ asu ũweta. Nĩw'o. Nĩenda wambe ũtũtavya kwa oyu, wasye mũnambĩĩe na wĩa mwingĩ, maũndũ maingĩ Kitui maendee, amwe measya kwĩ thĩna, ĩndĩ measya kwĩ thĩna. Kaunti ya Kitui, nĩ kyaũ kĩendee kauntinĩ ya Kitui? Nĩneenea kaunti ya Kitui, nĩneenea mbunge na ũkava wa executive. Kaunti ya Kitui kwa oyu mĩtũkĩ yĩthĩĩtwe mũno maũvoonĩ, na saa ingĩ wĩsaĩthĩa nĩ maũvoo mekwoneka ta mena ĩvyũvĩ mũno ya kĩũteti. Kwoou from where you sit as speaker wa mbunge ya kaunti ya Kitui, nĩ kyaũ kĩendee kauntinĩ ya Kitui kwa oyu, na kaunti ya Kitui ĩendee ata? Nĩ mũvea. Kya mbee, nĩtawa Kevin Kinengo Katisya, nĩ mũtongoi wa mbunge ya Kitui. Na Erastus na ethukĩĩsya maitũ na asyaĩĩsya maitũ, nyie ndonya kwasya siasa ningĩ syĩthĩaa vo kĩla ĩvinda. Vandũ vonthe ve na malĩ kũkitanĩwa, velea kwĩthĩwa na siasa. Kwĩsa kwĩthĩa ningĩ andũ ma Kitui monthe nĩmekwenda kũthũkũmwa ũndũ kwaĩle, na ningĩ ma MCA nĩmasakũiwe na kĩkatiba. Wĩa wa MCA nĩ kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa serikali, kũwakilisha mwene nthĩ, na kũseũvya mĩao. Kwoou nyie ndonya kwasya, ala makwasya ve thĩna wĩvo Kitui, ndonya kwasya nyie ndikwona ta ve thĩna wĩvo, no siasa sya kawaita. Na nyie Erastus, ndonya kwasya kĩndũ kya mbee, nyie nĩ mũtangĩĩe, nĩnĩkĩĩte Ngai, na nĩkaa kwenda kwa Ngai. Na kya kelĩ, nĩ wakili, na wakili ekaa akwatĩĩe mĩao ũndũ ĩkwasya. Kũkunĩkĩla katiba kasya ata, kũkunĩkĩla County Governments Act yasya ata, kũkunĩkĩla mĩao ĩla ĩngĩ yonthe yaseũvisye yasya ata, standing orders sya mbunge syasya ata. Wĩse kwĩthĩa ningĩ tũendee kũthũkũma andũ maitũ. Andũ maitũ maĩle kũthũkũmwa kĩkatiba. Na andũ maitũ pia maĩle kũthũkũmwa mũndũ ookĩa Ngai. Ũkĩtuma kwona ngwasya nĩ mũvea kwa Ngai kwĩsa kwĩthĩa ithyĩ ta MCAs maitũ, kusema ũla ũkweli, tũthũkũmaa tũũkĩa Ngai, na tũthũkũmaa tũkwatĩĩa ũndũ mĩao ĩkwasya. Kwoou nyie ndonya kwasya, kwa ila siasa syĩvo ikwĩthwa sya kawaita. Siasa isu syĩtumwa silikalĩ ya Kitui County yĩũngamaa, na syĩtumwa mbunge ĩlea kũthũkũma wĩa wamyo wa ũkunĩkĩla ũthũkũmi wa silikalĩ. Kĩla ndonya kwasya nĩ kana, ũkweli nĩ kana nĩvanethĩĩtwe ona ngusanĩsyo o nini katĩ wa county executive na county assembly, na ningĩ nĩ kĩndũ kĩ ũtheinĩ. Andũ nĩmanonie ve mũswada wetetwe mbunge nĩ MCA wa Kĩumo Kĩethanĩ, kwenda kũvetanga minister ũla ũngamĩe, kana waziri ũla ũngamĩe maũndũ ma mbesa. Na kĩkatiba, kĩla MCA ena vinya wa kũete o mũswada o w'onthe onethanĩ wĩkũ. O kwĩtha nĩ mũswada wa kĩw'ũ, wa sivitalĩ, wa kumya mũndũ. Ĩsu nĩ maũndũ ma kĩkatiba. Na ve ĩkosa kĩthĩaa kĩvo. Na MCA eete mũswada mbunge, nyie ta speaker, nĩthĩaa nĩ na njukumu ya kuhakikisha kana mũswada ũsu nĩwatwawa mbunge na wasapotiwa ũndũ vatonyekana wĩse kwĩthĩa nĩwathi mbee wa MCAs ala angĩ mathi makũne kula. Kwoou, katika ngusanĩsyo isu sya mũswada ũsu, ala mendaa kwĩfanya nĩmo mosapoti ngavana mũno, kana mathi maningwe o ila syĩndũ mendaa sya kĩmũndũ. Nĩmo mendie mathi masovya visa nzũku ya kwasya ve na kaũ wa ngavana na assembly. Ĩndĩ kaũ ũsu ndwĩ vo. Speaker, o vau wĩ vau, nĩkwawetekanie kana mũswada ũsu nĩ sawa wetetwe nĩ MCA. Ĩndĩ kwĩ ala methĩĩtwe mayona mũswada ũsu ti MCA waetete, nĩwe waetie, lakini tiwe waetete, nĩwaete nũngela ũndũ ũkasya. Nĩasya Speaker Kinengo nĩwe waĩ behind that motion ya impeachment ya Waziri Tangawizi. Aiee, ũsu no ũvũngũ kwĩsa kwĩthĩa wĩa wa speaker nĩ kũũngamĩa ũthũkũmi wa mbunge, na MCA eete mũswada onethĩa nĩwĩkũ, nĩ mĩswada mbingĩ yũkĩte. Mĩswada ya budget nĩyũkĩte mbunge, ya finance bill ĩkawa mbunge, na ĩngĩ mbingĩ ĩkawa mbunge, na yonthe yooka nĩmĩsapotia. Tũmĩtwaa mbee wa andũ, public participation, MCA maikala nthĩ maũkunĩkĩla, na makwĩkĩa uamuzi woo. So, na mũswada ũsu wa impeachment ti tofauti ta mĩswada ĩla ĩngĩ. Wooka vaa nĩ naĩle kũũkwata kw'oko, ũthi mbunge, na ũkwatĩĩa ũndũ katiba kakwasya. County Governments Act, section 40, nĩyeletye mũswada wa impeachment wa minister ũndũ waĩle ũkũnwa. Nĩw'o naatĩĩe County Governments Act. Na pia standing order sya mbunge, standing order number 62, nĩyeletye mũswada wa kumya waziri ũwĩkawa ata. Kwoou nyie nakĩtaa kwatĩĩa mĩao. Ĩndĩ o kĩla kĩvo, wĩsĩ katika ũthũkũmi wakwa, nyie Erastus. Kĩla kĩtuma andũ masya inasapotĩa mũswada ũsu, wĩsĩ nyie nĩweta ũkweli. Katiba ka Kenya, Erastus, Article 32, nĩyasĩtye Mũkenya w'onthe e na ũthei wa kũvindĩĩsya na kwĩthĩa na mawoni make. Na Article 33 ĩkwasya Mũkenya w'onthe e na ũthei wa kwĩelesya kĩla ũkwona ele kũelesya kũlingana nake. Na nyie ve ĩvinda nookie naweta ũkweli. Na yĩla nawetie ũkweli, nanzĩa kwĩwa nĩngũvũa ngavana. Ũkweli wa? Nookie naweta ũkweli kwĩsa kwĩ andũ mengĩ manookaa maokea ngavana witũ. Maũmwĩa ũũ, kwĩla kuna, no ũngame mara ya katatũ. Nakwa nyie, kusema ũla ũkweli. Kidogo, na kĩu no kĩendee, nĩw'ie waziri, nũndũ nĩw'ie anena. Waziri wa agriculture, mwene. Anaisi bado gavana Malombe, katiba kayĩeleetye nesa, ngewa ya terms. Na aendete mpaka 2032. Ũsu Erastus no ũvũngũ. Na nĩnewie wanena kĩndũ kĩu. Wĩsĩ kava twaweta ũkweli. Ũvũa ngavana. Nyie ve vandũ ngũvũa ngavana. Ngavana Malombe, nyie, ĩla aendesya kĩvĩla kya ngavana, inongamie nake nĩ wakili wake. Ndi na ũthũku nake. Pi natembee naye Kitui County, namwĩtisya kula. Na nyie namũkũnĩe kula. Nũkwona? Ndi na ũthũku nake. We ningĩ kwĩtha nĩ ngavana ndangũnĩa kula. Nũkwona? Anie kĩla mũndũ nĩwĩsĩ. Wĩsĩ kava twaweta ũla ũkweli. Kĩla mũndũ nĩwĩsĩ ngavana Malombe katika ũkũni wa kula wa speaker, asapotia ũla speaker eĩvo, ũla etawa George Ndoto. Nĩwe ngavana Malombe asapotia, na ũsu nĩwe ũkweli. Ĩndĩ yĩla natw'ĩkie speaker, nyie ndyakunĩkĩla maũndũ asu. Nyie naisye nĩngũthũkũma na ngavana, na nĩkwatĩĩe ma MCA ũndũ kwaĩle, nake akwatĩĩa executive ũndũ kwaĩle, tũthũkũme andũ maitũ. So nyie yĩla nookie noona andũ mengĩ nĩmamũkenga. Nakwa kĩndũ kya mbee, Erastus, nĩkĩaa Ngai, nyie nĩ mũtangĩĩi, nĩkĩaa Ngai. Kĩndũ kya kelĩ nĩ wakili. Katiba ka Kenya, Article 180, sub article 7, yasya ngavana na deputy governor methĩaa ivĩlanĩ tamu ilĩ. Vai vandũ katiba kasya tamu ilĩ syaatĩanĩe. Ivisa kwĩtha andũ mengĩ masya atĩ ngavana kwĩtha alikie mara ya mbee, amba kumwa, na ũliki ĩngĩ, na walika ĩngĩ. Ũsu nĩ ũvũngũ. Kava twatavya ngavana, nyie nakwa Erastus inĩkĩte Ngai. Na pia inisomee mĩao. Nũkwona ngavana witũ nũsomee maũndũ ma mbesa na maũndũ ala angĩ. Ĩndĩ nyie nsomee mĩao. Nyie nĩkĩte degree ya mĩao, ngeka masters ya mĩao, ũu nĩendee kwĩka PhD ya mĩao. Mĩao nĩmĩsĩ. So, ngavana witũ, natavwa ũkweli. Na nyie namwĩa ngavana, tamu yaku ya mwiso nĩno. Na namwĩa ĩvinda neemiwa, namwĩa ngavana, tamu nĩ ya mwiso, tũthũkũme andũ maitũ vala tũtonya. Na vala tũtatonya, tũmeelesye tũmee andũ maitũ vano, vetonyekana, tamu yakwa ĩtielye myaka ĩlĩ na nusu, kĩkĩ ndonya kũthũkũma. Kĩla nawetie kĩu, neewa nĩngũvũa ngavana. Nakwa nyie, Erastus, nyie nĩwetaa ũkweli. Kĩla kĩngĩ nawetie, na ngavana witũ na andũ make mathata mathi nĩngũmũvũa, ĩkĩ nookie namwĩa ngavana, serikali ti yaku, wĩ weka. Nyie naatĩĩa katiba. Article 1 ya katiba ka Kenya kasya, vinya w'onthe nĩ wa mwene nthĩ. Mwene nthĩ, yes. Na vinya ũsu mwene nthĩ akĩtaa kũninge, andũ ala amasakũie mamũthũkũme. So nĩ gavana mbaitũ, serikali ĩno ya Kitui County ti yaku wĩ weka. Nĩ andũ ma Kitui monthe, onake evo, onakwa nĩ ovo, Mũsangi evo, Mũsyoka evo, ithyonthe. Ĩndĩ kwĩ andũ mamũzungũkĩte, makwenda kũmea ngavana, serikali nĩ yaku, ĩka ũndũ ũkwenda. Hapana. Kĩkatiba, ithyĩ ta ma MCA twokie vano kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa serikali. So ngavana ndeka kĩla akwenda. Aĩle kwamba kwĩthukĩĩsya ene nthĩ menda ata. Ũkĩtuma kwona vethĩa na kĩndũ kĩtawa public participation. Kũkonya mwene nthĩ. Ũkũlya mwene nthĩ, woi, budget ĩno, mwaya nĩka ata? Na ningĩ, wĩsa kwĩthĩa kwĩ andũ methĩa achochezi. Mathi machochea gavana, Kĩnengo nĩ mũthũku, nũkũvũa, akuĩe serikali ti yaku. The more ningĩ, anzĩa kũthi omboa. Na nyie ngavana ena myaka yone ya kũnzĩa, ndianzĩa kũthi ngũmũneenea naĩ. Ĩndĩ naweta ũkweli, ndike wĩ namũneenea naĩ. Nyie ndivũaa gavana malombe. Nyie ta speaker, kĩndũ kya mbee, Erastus, ndithi ngũkathĩĩa ngavana kĩla vandũ vonthe, praise and worship, praise and worship. Kwĩ vandũ mengĩ mazoea kũthi mamũkathĩĩa, kana amete, amasũvĩe ũndũ andũ masũvĩawa. Nyie kĩla Ngai kĩnini ĩningete, ĩkĩmbanĩe. Kava twaweta ũkweli. Nĩw'o kĩla naweta ũkweli ngwĩwa atĩ Kĩnengo no wenda katika barasa ũthi wĩtye wekeo. Yu ndonya kwĩkũlya. Kĩtaanĩ. Kĩtaanĩ. Nĩ wekeo wa kyaũ? Nĩkie ata? Ve vandũ nĩumaa ngavana witũ. Ve vandũ nĩumanga mũndũ. So nĩtye wekeo wa kyaũ? Nyie ata nĩwete va Mũtongoi TV kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Nasye, ve wekeo ngwĩtya, nĩkwĩsa kwĩthĩa ve ũndũ nĩkĩte, nĩnawetie ũkweli, ngũkĩa Ngai, na ngũkĩa andũ ma Kĩtui, kana ngavana witũ, namanya kana ve lacuna ĩvo, term yake ya mwiso nĩ ĩno, katiba ka Kenya, article 180, sub article 7. Kĩngĩ naweta ũkweli nasya kana ngavana serikali ti yaku wĩ weka, na ũsu nĩw'o ũkweli, wenda kũthatathata, nũkwona nyie Kĩnengo nĩneena ũkweli. Serikali ĩno nĩ ya andũ ma Kĩtui, o naku ovo. We ta mũndũ wa Kĩtui no wasye serikali nĩ yakwa, o nakwa ta mũndũ wa Kĩtui no wasye serikali nĩ yakwa, o naku kĩthũku ta mũndũ wa Kĩtui no wasye serikali nĩ yaku. Ĩndĩ ndũngama ũkwasya serikali nĩ yakwa, nĩ nyoka, nĩ kĩla ngwenda. Hapana. Kũ Kĩnengo, ndikwĩthukĩĩsya. Thĩna wa Kĩtui mũnene nĩ mũno, nũndũ ũndũ ũkũelesya, nĩw'o ve na mĩkũngũlano ĩsu ũnawetaa, ngalĩko ĩĩ na ngalĩko ĩĩ, makũnza nĩ ngũmi. Kũu mwene nthĩ wa Kĩtui ũla ũsyaĩĩsye, nĩwĩthĩĩtwe ayenda ũmanya thĩna nĩ mũno, nũndũ wĩthĩĩtwe wĩ accused mũno, wĩtũlwa mũtĩ mũno, wĩwa nĩwe thĩna mũnene wa kaunti ya Kĩtui. Nyie ndiĩ thĩna, Erastus, nyie nĩkaa ũkweli. Nakwĩa Erastus, nĩkaa ũkweli. Ngũkĩa Ngai, na ngũkĩa ma MCA makwa na andũ ma Kĩtui ala maningie wĩa. Nyie Erastus, nasakũiwe nĩ ma MCA kwa niaba ya andũ ma Kĩtui. Kĩkatiba, MCA asakũwa na andũ make. Ooka mbunge, nũsakũaa mũtongoi wa mbunge. Kwoou MCA angũnĩe kula kwa niaba ya andũ ma Kĩtui, na nyie nzũkũmaa ngũkĩa Ngai Erastus. Nĩ Ngai yesĩ ũnĩ, nyie ndithũkũmaa ngũtanĩthya mũndũ. Ũndũ nĩ Ngai ambetie vaa ĩũlũ wa nthĩ, na Ngai nĩwe nĩkĩaa e weka, na nzũkũmaa pia ngwatĩaa ũndũ mĩao ĩkwasya. Ve thĩna wĩvo Erastus. Na andũ anini ta nĩmete macartel, mazungũkĩte serikali yitũ, makwenda kũya serikali yitũ, makũne syĩndũ naĩ ũndũ makwenda. Atwa makũlĩ makwanza kwa atwĩ athũku. Erastus, ithyĩ ta mbunge wĩa witũ nĩ kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa serikali. Kwĩ andũ mong'ea mbee sitũ, ene nthĩ ma Kĩtui maume koti woo. Koti ũsu wĩsĩkĩe wendaa va? Itookie twasũe mwĩao wa kĩthangathĩ. Yeah. Ta mbunge, na ngavana ekĩa kĩtole. Mwĩao ũsu wa kĩthangathĩ nĩwekĩiwe, ĩndĩ kĩthangathĩ kitũ kĩtũmĩka naĩ. Twakũlya ũkweli, twakũlya ũkweli, vala ũkweli wĩ, ala macartel makũngana, makumya mbesa, kwanza nĩw'a weekend navĩtie, mendie mongana maumye mbesa. Makya Kĩnengo, nĩwe nĩekũlikĩla tũe Kitui County. Nũkwona? Na mongana maumye mbesa, maumanza o MCAs anini, mauthi mamavũvũana mbesa, maumea speaker nĩ mũthũku tũmumye. Ta ngũtavya Erastus, na ngũtavya andũ maitũ ma Kitui, ngũkĩa Ngai. Nyie natw'ĩkĩthw'e speaker nĩ Ngai. Ũkweli nĩ kana, ala andũ me anene mũno Kitui County, ona ngavana evo, mambenda ndw'ĩke speaker. Ĩndĩ Ngai wa mumo, ũla ambetie vaa ĩũlũ wa nthĩ, atũmĩa ala ma MCA maitũ ma wendi mũseo, mangũnĩa kula, natw'ĩka mũtongoi wa mbunge, nyie ngongama na ĩvĩndĩ ya mũongo. Menda kũmbũa, memboe nyie ve kĩũnĩkĩa. Ngongama na ĩvĩndĩ ya mũongo, nĩwete ũkweli, ngũkĩa Ngai, na ngwatĩe mĩao ya Kenya, ũndũ katiba kakwasya. Kwĩsa kwĩthĩa Erastus ũweta ũkweli. Andũ maitũ ma Kitui nĩmathĩnĩte mũno. Ũsu nĩ ũkweli. Wathi masivitalĩ, kwĩ ndawa, Kĩnengo athooa ndawa. Nĩ MCA athooa ndawa. Malelũ maitũ nĩmathũkie. Na tũwete ũkweli, tũkwĩtũvũa serikali. Thi Kitui ũyu ũtembee umĩte Kitui Erastus. Malelũ nĩmathũkie. Kĩla tũkwasya ĩ, malelũ maseũvw'e, tũkwĩe tũvũa serikali. Nũkwona, andũ maitũ maendee kũthĩna. Kwĩ ndawa ona sya wa ũmwe nĩ nyamũ, ndawa syĩkw'o. Na kũtw'ĩka nĩ kĩnengo kũvoa. Wĩsĩ ve kĩndũ kĩtawa kwa siasa ĩ, divertory tactics. Kana kũvũvũany'a andũ malee kunĩkĩla ĩ, ũkweli wĩva. Ũkweli nĩ kana kwĩ andũ masungĩte serikali yitũ, na ithyĩ ta MCA, tũendee ũkunĩkĩla wĩa wa serikali. Ithyĩ ve vandũ tũvũa ngavana. Na tũkũlya ngavana witũ kwa ndaĩa syonthe, you are a professional. Wĩ mũsomu, nĩwĩsĩ wĩa waku, nĩwĩsĩ wĩa ma MCA. Ma MCA mekalikĩlwe maũthũkũma wĩa woo. Ti kĩla MCA ũngama akwenda kũweta kĩndũ. Akuwa we nũvũa ngavana we. Nũkwona? Ũkw'a katika county government, Erastus. Serikali, Article 176 ya katiba ka Kenya, serikali ya mũtiũko nĩ county assembly na county executive. Yes. Vate MCA, ve serikali. Ona pia ngavana nake atevo, ve serikali. So ithyonthe, ngavana, ma MCA, nyie ndongoetye ma MCA, nake atongoesye county executive, twĩkale nthĩ, twĩketĩkĩle kũaanw'a. Kwĩ andũ makwenda kũaany'a county assembly na county executive nũndũ wa wendi woo wa kĩmũndũ. Kana manzie kwona kana mo maseo mathi maye mbesa sitũ sya andũ ma Kĩtui, kĩu Erastus nyie ndikĩtĩkĩla. Okay, Speaker, ve ũneeni ngwenda twĩthukĩĩsye, ĩndĩ tũtanamba ũvika vau. Ve amwe methĩĩtwe mayona kana ta Speaker waĩle kwĩtha wĩ katĩkatĩ, ĩndĩ measya nĩweekĩte ngalĩko ĩmwe wĩ na MCAs ala ũfavor kana ala ũkwata mbau, na kwĩ MCAs angĩ ũmavathanĩte. Vaa kĩvĩlanĩ kĩu ĩkalĩte nĩvethĩĩtwe various MCAs kuma Kĩtui, ũmwe ũkwataa mbau na ũngĩ ũteũkwataa mbau. Ũsu ũteũkwataa mbau ekalĩte vu nĩwambĩĩe Speaker Kĩnengo ethĩĩtwe ena kĩmanyano, ve ma MCAs ala wĩthaa namo, na kwĩ aa angĩ ngalĩko ĩngĩ watũvathie, asya asu nĩ ma ngavana, nĩ ma praise and worship. Erastus, ũsu nĩ ũvũngũ. Ũsu nĩ ũvũngũ. Ikwĩsa kwĩthĩa ĩ, nalika ũlika Erastus. Nĩkwĩthĩa we wĩ mũnyanyawa nĩwatĩĩa siasa sya Kĩtui. Nalika ũlika, ineewa nose MCA, ivinya nĩ wa kĩama kya Wiper. Nĩ life member wa kĩama kya Wiper. Ineewa nose MCA ma Wiper me moka, nĩkale namo. Na angĩ mekona makwa. Nasya aiye, speaker no ya ma MCA monthe. Nosa syama syonthe. Nakyo nĩthũkũmana na aka, nĩthũkũmana na UDA, Jubilee, syama syonthe. Kĩla nakwa nĩkyo nanzĩa kũvũa. Ngũa atĩ mara inaumie Wiper, nalikia naka, nalikia UDA, anga nĩka ata kyaũ. Nyie Erastus nakwĩa kĩndũ kya mbee. Nĩ mũtangĩĩi nĩkĩte Ngai. Kĩndũ kya kelĩ, nĩ wakili nĩsĩ mĩao. Atĩa mĩao. Nyie nĩkũnaa kĩla kyaĩle kwenda na wendi wa Ngai na kĩmĩao. Nyie ve MCA ati ndonya kwasya atĩ, ai na ndithũkũma, namamenie kana nĩmo nendete mũno. Aiye. Ĩndĩ wĩsĩ kĩmũndũ. MCA akaamũa emene, ndimwĩa embende. Na ũngĩ akaamũa embende, ndimwĩa emene. Nũkwona? Ĩndĩ kĩwĩa Erastus, wĩsĩ ve kĩmũndũ na ve kĩwĩa. Kĩwĩa nĩthũkũmaa na MCA monthe. Ũte ũvathũla mũndũ. Wete, vate ũvathũla mũndũ. Wete maũndũ maku ma kĩmena, kwa mfano, ethĩa nũthi ũkwanzĩa kwasya nũkwenda kũmbumya kĩvĩlanĩ. Nake ũngĩ, MCA ũngĩ aondetea ĩ. Yu ũkanzĩa kũmbĩa, ũwa kũmbathũla nĩmũmenete, nake akũndetea nĩwe nendete mũno. Ii Erastus nĩ siasa. Na MCA fulani asukuma maũndũ make, mavalũka, akwatya nĩ kĩnengo. MCA ũngĩ maũndũ make mathi nesa, kũtw'ĩka nĩ kĩnengo amũkwatya oko. Nyie ndonya kwasya nĩ vaa Mũtongoi TV, nĩkĩĩte Ngai ũla e thayũ ũla ambete vaa ĩũlũ wa nthĩ, na ngwatĩĩa mĩao ya Kenya. MCAs makwa monthe nĩmendete vyũ. Nzũkũmaa namo kwa ndaĩa, ĩndĩ memba fulani aamũa o kũmena kwa itumi syake o ila akwona syaĩle. Nyie ndonya kwasya, ngamũnenge ndaĩa na kĩmena kyake. Ũngĩ aamũa kũmbenda na kũngwata kw'oko na itumi syake ila syaĩle, ngwĩw'a ũmwe ta mũndũ. Kwoou kĩu kinie kũsambazwa. Kũtw'ĩka atĩ kĩnengo, ve amwe ala makeangĩisye nĩ mangava. We wona weeyumya mbunge kwa mfano, ĩthĩa wĩ MCA nĩwĩsĩ ũthũkũmaa Kitui County Assembly, na ũkwanzĩa kũvũa mbunge atharani. We expect nĩ kwĩ waendee nesa, endee ũu. Kĩu ndikũna. Naku nĩwe mũtongoi wa mbunge. MCA asakũwa athi mbunge. Ve MCA asakũwe athi county executive. Wasakũwa ũthi mbunge watetea andũ ma Kitui. Ĩndĩ ũkweli nĩ kana kwĩ ala maamũie kũtw'ĩka kwaya ya governor ya president worship, president worship, president worship. Nyie ndithĩa nĩ ũkwina president worship syaku. Thi ũkĩna wĩ weka. Ĩthĩa menda nĩlike katika kwaya yoo ndilika. Ĩkwĩthwa nyie kwaya yakwa nĩ ya mbunge. Kwaya yakwa ti ya county executive. Kwaya yakwa nĩ ya mbunge, Erastus. Kwoou maũndũ asu makwasya atĩ Kĩnengo nĩwakũany'a mbunge, ũsu nĩ ũvũngũ. Ethĩwa ve mũndũ akwasya kĩu, natũmĩe mĩao ĩla yaĩle akĩwete. Ti kũkũna siasa, atĩ Kĩnengo ekie, Kĩnengo ekie. Kwĩ Erastus ĩ, onakwa nĩ o mũndũ mwa. Ve ũndũ pia ũtonya kũngũna mũno ngetetea. Nũkwona? Kana ũkilye ũngũna, ngũsũĩa. Ũkwa yu, ũtwache nĩ ũyũ ũngũne wĩ MCA fulani, ũngũne, ũmbĩke ngundi. Na ngũsũĩa. Nasũĩa kwĩthĩwa nakwa nĩ mũmũ. Ũkima ũkũmĩa, ũkima kwa kũkũmĩa. Ũkathi ngũmenete. Nyie nĩsũĩa ngundi yaku. Okay. Naku ĩla ngũsũĩe, kwĩthĩwa yu ĩvĩndĩ yakwa nĩ ũmũ mũno. Wakima womĩa woloka. Ũkwasya Kĩnengo nombĩkie naĩ. Okay. So, ve division. Yĩvo. Kana kũaanĩka kwĩvo mbunge ya Kitui. Ĩndĩ mĩao no yatĩĩwa ya ũndũ mĩswada yũkaa mbunge, ũndũ mĩswada ĩkunĩkĩlawa, ũndũ mĩswada ĩvĩtaa, yũthi kwa ngavana. Nĩ nyie ngũkũlya ngavana witũ. Ĩkwĩthĩwa nyie itwanĩe nake na twatia kana ndikalikĩle maũndũ make ma county executive. Nĩwookie avuta ma CEO elĩ. Ũmwe etawa Makau wa Kĩvũnzi, aumĩte Kyuso, na ũngĩ etawa Nelly, aumĩte vaa Kona Wĩta. Nĩthyĩ twamũkũlya. Nũkwona? Twamũkũlya, twamwĩie ithyĩ tũlikĩte county executive. Nake pia maũndũ ma mbunge ndakalikĩle. Nyie namũvisi namwĩa ngavana, maũndũ ma mbunge ndũkalikĩle. Wekwata maũndũ ma executive, na Kĩnengo nĩkwate maũndũ ma mbunge. Na ethĩa akamenea kĩu, nemene. Nũkwona? Nyie Ngai we nĩnengee ndaĩa weka, ata ngũtavya Erastus. Nyie andũ mengĩ nĩmanengee ndaĩa. Ĩndĩ ve mũũnĩkĩte. Nĩkĩaa Ngai e weka. Ĩ ndaĩa yaku ngakũnenge. Ĩndĩ kwavikĩa atĩ yu ndika protect kana nĩsũvĩe mbunge yakwa. Aiye, no nzũvĩa mbunge. Ngavana nake no asũvĩa county executive. So, maybe no ĩkĩ vanasya assembly na executive nzaũ ilĩ sya mũlaũ. Na zitembeaa si parallel. Yeah. Nzaũ ĩmwe ĩ vano mũtaũnĩ nĩ executive. Ĩngĩ ũtumonĩ. Na ĩngĩ ũtumonĩ nĩ county assembly. Na mũlaũ nĩwe ũtũnganĩtye. Nũkwona? Mũlaũ no ũthũkũmi kwa andũ ma Kitui. Ĩla mĩao ĩvo tũthũkũma andũ maitũ. Ĩndĩ nzaũ ya ũtumonĩ yalika mũtaũnĩ kwĩkemĩka. Nzaũ ya mũtaũnĩ yalika ũtumonĩ kwĩkemĩka. Mathi meme naĩ. So kĩla mũndũ akwate avake. Ngavana akwate avake, Kĩnengo na mbunge yake makwate avo, andũ ma Kitui mathũkũme. Ũkwĩ Erastus yu vatiele myaka 2. Mũndũ akoka ĩngĩ myaka nĩthelie. Twakwatie kaũ, mbika 2027, ũkwelilikana, twĩkathũkũma andũ maitũ. So, Speaker, nĩ kenda twĩthukĩĩsye ũneeni ũsu wa kwa mĩtũkĩ. Yu maũndũ asu onthe maendee, mwene nthĩ nĩwew'a ũelesyo waku, nĩtwĩthĩĩtwe tũyĩw'a ũndũ ngavana wa pia ethĩĩtwe aineena, nĩwasya vai wekĩwa kwĩsaĩtya. Kũu, vena, nũndũ vai makosa wĩkĩte wĩasyu. Kũu vena ũtonyekanu wa kwĩsa kwĩkala nthĩ we ta wĩ mũtongoi wa mbunge ya kaunti ya Kitui na ngavana atongoesye executive, mwĩkale nthĩ mũmine mathĩna kana maũndũ aa mevo, etha nĩ isu cartels isu ũweta, mũmanye ũndũ mũvetanga, etha nĩ asu ũweta ma praise and worship, mũmanye ũndũ mũkũ iron out issues, nũndũ wasya mũlaũ nĩ mwene nthĩ wa Kitui, nĩ ũthũkũmi kwa mwene nthĩ. Ayu nzaũ ithi ilĩ, kavinda kala ũmwe ũkwĩkĩla ngalĩko ĩyo, ũngĩ aikĩla ngalĩko ĩyo, nĩ mũkũĩma njemu. Na mwaĩma njemu mwene nthĩ wa Kitui, nĩwe ũkũũmĩa. Nĩ vena ũtonyekanu wa kwĩkala nthĩ na kũneenany'a mũsort issues. Nyie Erastus nene vano, Mũtongoi TV. Nyie mweta mũndũ, nĩmanzĩte ngavana ngamwĩa, ĩthĩa ve vandũ ũkwata nakũkoseie nĩ pole. Nakwĩte wekeo. Ta mũndũ. Naku ĩthĩa ve vandũ ũngosei, kwĩthĩa ve vo nonete ngosete, namwĩie nakwekea ta mũndũ. Kwĩthĩa kũthi o kũndũ, oneenea ombĩtaa kamũndũ. Kũu nĩ kũmbũthya. Ona ethĩa nĩ mũnini, ndaĩle kũmbĩta kamũndũ. Namwĩa ngavana, ve vandũ wangoseie, nĩnakwekea. Nakwa ve vandũ nakũkoseie, ngwĩtye wekeo. Ĩndĩ ndenie condition sya atĩ thi varazani, wĩtye wekeo. Aiye, nũkwona, ngavana tiwe Ngai. Nyie nĩkĩaa Ngai e weka Erastus. Ĩndĩ nĩ tayari. Na nĩmũtũmĩĩte atumĩa ngamwĩa ngavana, twĩkale nthĩ. Nũkwona, nĩ tayari Erastus. Ngavana na timu yake, na speaker na timu yake, twĩkale nthĩ, tũneenanie. Andũ aa maitũ menda atongoi moneenania. Ti lazima tũtume ndũũ. Nũkwelewa? Ti lazima ngavana Malombe na speaker Kĩnengo na ma MCA matume ndũũ. Aiye. Nĩ kũthũkũma ĩmwe. Ve ndũũ ĩvo. Ndũũ tuma na marafiki maku ala mwĩ ndũũ. Ĩndĩ kũneenania nĩ kũseo. Nyie ndonya kwasya nĩ tayari na mbunge yitũ. Ithyĩ twĩ tayari kwĩkala nthĩ na ngavana, tũneenanie vala vena ngusanĩsyo. Twasye vaa no nũvĩtisye, naku vaa nũvĩtisye, nũndũ wa wendi mũseo wa andũ aa maitũ, tũthũkũme ĩmwe. Ĩndĩ twanzĩa ũkũnzanĩa ngundi. Kĩla mũndũ aketetea. Ngavana ena vinya wa kwĩtetea. Nawe ngetetea. Ningĩ maũthi makwasya nĩ mambume kĩvĩlanĩ. Yes. Ngaumwa nĩkilĩtye nĩnerũnga. Nũkwona, kĩla mũndũ etetea. Na kwĩona attempt ĩngĩ ya kũkumya ĩla ĩngĩ, yu nĩkũkie, nĩkũkie ĩngĩ. Nũkwona, kũtw'ĩka ve MCA etie mũswada wa kumya minister. Na ngavana atetea minister wake, na ndaumwa. Kĩu kĩkete kaũ. Nũkwona, kwĩkatw'ĩka aa metae motion nĩmo mathũku, aa masapoti nĩmo maseo. Aiee, impeachment, Erastus, syĩthĩĩte syĩkw'o. Ona mbunge ya mbee, ngavana nĩwendaa kũimpeachwa, ĩndĩ ndaimpeachwa. Ona kwĩ mbunge ĩnavĩtie, ve maminista elĩ maimpeachiwe. Ona kwĩ manendaa kũni-impeach. Ona governor, former governor, ona former governor nĩwe impeachwa. Impeachment ti kĩndũ kya kũmenana. Yathela nĩyathela. Nũkwona? Ĩthĩwa nĩyathelie, nĩyathelie. Twanzĩĩe twa mwanzo mpya. Nũkwona? Tũthũkũme andũ aa maitũ. Andũ aa maitũ mekwenda kũnjali, wewe, mumanĩsya kyaũ, mesĩ. Mo menda ndawa, malelũ, maũndũ asu monthe makunĩkĩlwe. So, ithyĩ ta mbunge, twĩ tayari twĩkale nthĩ na ngavana witũ. Ngũkũlya athũkũmi ma Ngai, ma kanisa, na professionals maitũ. Nũkwona? Mekalye assembly na executive nthĩ. Lakini twĩka nthĩ kwĩwa twanzie kũtw'ĩka sycophants. Kana andũ mokathĩĩa ngavana navĩtĩtye. Nake pia ngavana pia nũseo pia amanye laini yake na laini ya assembly. Kĩla mũndũ athũkũme wĩa wake. Ĩĩ twanzĩa vitisho, nĩngũkumya, nĩngũkwĩka. Ũkwa pia nĩ Ngai atwetie vano ĩlũ wa nthĩ. Na ndianzĩa kũtĩsya, Erastus. Ona kũtwanzĩa kũnĩtĩsya. Nĩ Ngai atwetie vano ĩlũ wa nthĩ, tũnengane ndaya. Good. Nũkwona? Ngũninge ndaya na ngũninge ndaya. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ mũvea mũno. Twĩ na speaker wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Mheshimiwa Kevin Kinengo Katisya. Na yu, Director Loise, ve ũneeni ngwenda twĩthukĩĩsye wa party leader wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩngwenda kwĩw'a reply ya Mheshimiwa Speaker, nũndũ kyathĩnĩ kĩla Mheshimiwa Kalonzo ũnaneeneie, ũnaĩvo na nĩngwenda ndũnakwata mwanya wa maybe kũneenea ĩũlũ wakyo. Kwoou nĩngwenda, Lois, ũneeni ũsu wĩ tayari? Kwoou ethĩwa wĩ tayari, nengelelye ũneeni ũsu wa Mheshimiwa Kalonzo. I want to advise Speaker Kinengo. He's like a son to me. The work of a speaker is not activism. It is to wait for MCAs in the county assembly. You submit yourself to the will of the assembly. This is a mistake Speaker Wetangula is making, and he's a very learned friend. Anatoka huko, yeye ni leader wa chairman, chama anaitwa Ford Kenya, anaenda Bungoma, anafanya activism. That is not the work of the speaker. And this is part of the confusion in this county. Because what you find, and this is what is probably causing division in the county, I don't know, because if some MCAs who are all beholden to the county assembly, if they see the speaker has taken position, they feel orphaned. If they feel orphaned, they go screaming. This is my very humble, straight advice. And although you are saying, Mheshimiwa Makali and all of you, mi tawachieni huko, sitaingia mambo yenu, but I observe, if there are issues to do with the party, of course, I must give direction. Particularly if there are issues zinaletwa mbele yangu na nizaona ni wazi kuna problem. I am not the type to pretend there is no problem. You have a problem in Kitui, in Kitui County Assembly, go and sort it out. If you can't, ni mambo yenu. Wananchi will help you to sort them out. Hiyo for sure. Hiyo for sure, wananchi watawasaidieni. Speaker. Ĩĩ, ũneeni ũsu nĩendaa kũthaũka kwa ala maybe matanayĩw'a, nũndũ ona ĩvo nthĩnĩ wa, nĩ wa kyumwa, ona ti tene mũno, no wa kyumwa ĩso. Na nĩ nyina atavasw'a. Ĩĩ, na nĩw'o natavaw'a na ona ĩvo, na nĩ advice ũnanengawa, ve maũndũ kauta maneenwa vo. Activism. Na anengane example ya Speaker Wetangula. Nĩtwĩsĩ kĩla kĩendee nthĩnĩ wa National Assembly. Kũu Speaker, according to party leader waku, wasya life member wa kyama kya Wiper, nĩ kana maybe nĩwĩthĩĩtwe ũitwaĩĩsya activism, ũte ũthũkũma wĩa ũla wa Speaker wanengiwe. Na yu ve kĩndũ wasya kana ve amwe ma MCA maybe mekwona ta orphaned, ta ndiwa. I think that is a Kĩkamba kĩla, kĩla kyaĩlĩte. Na yasya, mwaema kwĩ sort, ene nthĩ makamũsoti. Speaker, from where you sit, are you playing activism in the County Assembly of Kitui? Yu Erastus, ũndũ nanzĩe naisye nĩ life member wa kĩama kya Wiper, na inendete na ngandinge ndaya mũno party leader wakwa. Na nyie Ndienda kwasya nĩngwenda kũsũngĩlana na party leader wakwa andavya ũndũ. Ũndũ weew'a asya nĩ advice. Na asya nyie nĩ ta mwanake. Yes, ta mwanake. Nũkwona? Na nyie ndisũngĩlana na ĩthe wakwa wa kĩsiasa, nũndethetye mũno ũla vatonyekana. Tumĩte nake syĩkũlũ ithyonthe. Nũtũmaa syĩkũlũ. Ĩndĩ kwĩ andũ angĩ ma kũasa makwĩfanya nĩmo me vakuvĩ mũno na party leader wakwa mũno kũniliko, ĩndĩ nyie ngwĩkana namo. Ta andũ makwĩyendekethya. Tumĩte kũmwe, nũndethetye, na ĩla nasoma nĩ high school nĩwandetheeisye, na ambosa nĩ o mũnini, andĩkya siasanĩ, ndonya kwasa nĩ vano nũndũ wa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũla nĩnengete ndaĩa mũno. Kwĩ andũ matũmĩaa nzĩa mbingĩ sya kũthi kũvũany'a, kũvũa kĩnengo kwa party leader. Kĩnengo ekie, yu ngũie, kwĩ andũ masĩ nalikie UDA, navũwa, navũwa kĩlĩlo nĩ kĩla mũndũ w'onthe, kĩnengo nũkũvũthya Wiper alikie UDA, angĩ mathi kĩnengo nĩwosie NARC ĩvinda yĩĩ nathũkũmaa closely na NARC, na thũkũmaa closely namo, ndũmũana na party leader wakwa. Katika kĩama kya Wiper, ũkweli nĩ kana katika ũtongoi wa kĩama kya Wiper mbunge, kwĩthĩwe na kaũ wa ũtongoi. Majority leader, majority whip, ala mevo yu, Mheshimiwa Maluki, Mheshimiwa Katula, ĩvinda mokĩte maumw'a. Kĩsiasa, kula syakũnwa. Mheshimiwa Katonyi wa Kyuso alika na Mheshimiwa Ngoi Mwataniship alika. Na pia angĩ no mathi mamantha numbers, moka maumia andũ angĩ. Nũkwona? Na yu angĩ maumisye makwasya kana maumisye kwa nzĩa ĩtaĩle, na nĩ kula syakũnwa ũndũ kwaĩle na maumw'a. Na labda makwenda kũtũmĩa kĩama kwĩtetea mekale ũtongoinĩ. Nĩndonya kwasya, party leader wakwa nũnanyingie ũtao. Nĩnawĩwie. Nũkwona? Nĩ ĩthe wakwa, na wĩsĩ wĩ mwana, ĩthe waku akũtaa, waĩle kwĩw'a ũtao wake. Kĩla namanyĩsya kya activism, wĩsĩ andũ maingĩ makwenda kũputi makwasya kĩnengo, no nĩ article mbingĩ syandĩkĩtwe anga kĩnengo, ewe alea kwĩkana na maũndũ asu endesĩ nũkũndĩlĩwa nake, wĩsĩ, my party leader is like a father to me. Nũkwona? And I have to take his advice. Nĩneewie advice yake. Nũkwona? Ĩla activism nyie nĩkũnaa, na labda maybe party leader ndaelezwa nesa. Kũ kidogo. Nũkwona? Maybe party leader anendi anengwa information nĩ andũ. Wa kĩnengo ekaa na yĩka. Na no ũvũngũ. Ĩla nyie ndiũlea. Ũkw'a activism ĩmaanisya kũtetea haki sya andũ. Nũkwona? Nyie ndiũlea, ĩla activism nĩkwĩthĩwa nĩkũnaa, nĩkũtetea ma MCA makwa monthe kĩthũku, Erastus. Ngũtetea MCA, ngwasya MCA nĩwaĩle kwĩthĩa na ovisi vaa mbunge athũkũmaa. Kau mwingĩ tũkũtũvĩla kweli. Kau mwingĩ ũmanie ngũkitĩa ma MCA makwate maovisi vaa tũthũkũmĩaa Kitui. Na MCA akwata ovisi katika ward. Na nyie ndyasya nĩakĩa ovisi ma MCA ala mengwataa kw'oko na ala matengwataa kw'oko ndikamakĩa maovisi. Activism yakwa, ona kau mwingĩ, tũkũtũvya kweli, Erastus. Kau mwingĩ wakwa na governor umanĩte katika ngũkitĩa MCA welfare yake. Governor na maminista make na ma CEO make me na maovisi maseo vaa Kitui headquarter. Wathi kwa ward, athũkũmi monthe ma county executive me na maovisi. Katiba ka Kenya, Article 41, yasĩtye mũthũkũmi w'onthe ele kũthũkũmĩa vandũ vaseo. MCA wathi vala headquarter, ve vandũ athũkũmĩa. Nũkwona? Nde maovisi. Na ĩla mbunge yeevo, former speaker nĩmokie na former board nĩmokie meke manzĩa contract ya kwaka maovisi. Nĩ ĩla namĩthĩie nĩtha nĩ mũvango mũseo nendeesya. Ĩna andũ mengĩ mekĩa siasa kũ nzĩnĩ. Twasita kwaka maovisi, ma MCA maovisi katika ward, andũ mengĩ movũa kĩu. So activism yakwa nĩ ĩsu, na nyie nĩkwĩsa kwĩtha nonie ngũtetea andũ makwa mũno. Nĩngwasya kana nonie yu ta nĩninge MCAs wĩa ũsu, makũne wĩa ũsu. Maũndũ ma ward offices, committee kitũ ka lands, ka LIUD, inakaningĩe wĩa ũsu nakĩa atĩanĩe na maũndũ ma maovisi ma ward. Committee ka budget nakaningĩe wĩa ũsu nakĩa committee ka budget atĩanĩe na budget ya kwaka development sya mbunge. Ou party leader wakwa anambĩie nĩthũkũme wĩa ũla wakwa nĩ maũndũ ma mbunge. Nũkwona? Na nyie nĩw'e ũtao wake, Erastus. Na nyie ndũkambĩwe ingĩ, nũkwona? Ngũkũna activism. Nũkwona? Lakini ngatetea members makwa kwa nzĩa ila syĩvo sya kĩmĩao. Kwoou activism, ala mandũ makwenda kũmputa ati kĩnengo, ve amwosie, angĩie kando, makwasya, makwasya ithyĩ twatiwe ta wana ndiwa. Nũkwona? Na ũthĩ atĩ nĩ Erastus wambĩkie ngundi. Ngũkwathũkĩa ĩ, kana ngwovela, ngũmĩzũĩa ĩ, ũkũna ũkũmĩa ĩ. Ũthi kũlea ĩtina kwanza kwakya, ĩnĩkũniwe nĩ speaker ĩ. Na ũme naĩ. Ũkwĩsa kwĩthĩa kwanza ndwenda kũmbona ĩ. Ona nĩ ngũsĩ mũno ũmbĩkĩe. Nũkwona? To wĩkala ta kana ndiwa. Ĩtha nĩwaumie mbunge kwanza, ona mbunge nũmĩnĩkĩe ndaya, waendie county executive ĩ. Ũtindaa maovisinĩ ma CEO kũu ĩ. Ũkwĩtye syĩndũ kũu ĩ. Na kwanza kwakya wĩ kana ndiwa ĩ. Maybe ndethaa ayĩtya maendeeo ma mwene. Wĩsĩ pia saa ingĩ kana nĩkemenaa. Ĩtha syana isu syakwa nĩsyemenie, ingũsia nĩ pole syana syakwa, syokai mũsyĩ. Wĩsĩ kana kauma mũsyĩ na kathi kwa atũi. Na kothi kũu kaũkũmbwa kĩvũ kĩvyũ, kakwanza kwakya ũũ, kwendie, kwendie. Nyie ndonya kwĩa syana syakwa, me MCA monthe nĩ syana syakwa. I am a shepherd to all the MCAs. Masyoke mũsyĩ. County Assembly nĩvo mũsyĩ kwoo. Tũkwatanei. Vatiele myaka ĩlĩ, tũthũkũme. So, mbaitũ nyie ndonya kwasya, nyie ũtao wa party leader wakwa nĩnawĩwie, okay, na nĩngũatĩĩa yana kwa vayana. Na nyie nĩngwendeea kũũngama na party leader wakwa na kĩama kitũ kya Wiper, ĩndĩ ta speaker, ngathũkũma na ma MCA monthe ma syama syonthe. Bwana ũtekĩte Erastus. Kyama. Nũndũ wa Wiper, ũtw'ĩke nũkwengemea andũ ma Wiper. Kũu allegations sya kana speaker nĩ wakolile kyama, speaker nĩwaendie UDA, speaker athũkũmaa na opponent, speaker athũkũmaa na NARC, nĩtwakwenda ũthi NARC. Mbona asu makwasya ĩ? Asu makwasya mathũkũmaa na syama isu ingĩ. Nũkwona? Nũkwona? Asu makwĩfanya syana ndiwa. Methĩawa na NARC ĩsu, methĩawa na UDA ĩsu. Ona ngavana ũyu, no twĩsĩ athũkũma namo yana kwa vayana. Mbona ngavana ndakuwa nĩwatie Wiper? Ĩndĩ kĩĩ nyie nookie NARC, enda nĩngũtũnge mũvea ma MCA monthe ma NARC. Ĩla mookie mandetea, actually na impeachwa nĩ ma MCA ma Wiper kĩkundi kĩmwe. Kĩu kĩendaa kũmbumya kĩvĩlanĩ. Nũkwona? Na asu mendaa kũmbumya, mambo kwĩvanya, nĩmo syana ndiwa. Nũkwona? Syana syenye kũĩa. Nũkwona? Mbona oyu mathũkũma na NARC ĩsu? Ngavana ũyu athũkũma na NARC, na athũkũma na UDA, athũkũma syama isu ingĩ. Mbona ndakwĩwa nũumie kĩamanĩ? Ũkwei na andũ makwenda, nũndũ mena mbesa. Matũmĩe mbesa kwenda kũmina Kĩnengo. Tani matavei, Kĩnengo nĩ wa Ngai. Na ve ũndũ membĩka Erastus. Nĩ Ngai yambetie vau ĩũlũ wa nthĩ. Na ve ũndũ membĩka. Ona mamena ata Kĩnengo angathiana, Kĩnengo athiana ata. Tangũtavya Erastus. Nĩ wa Ngai mwa. Na Mbivilia yasya Kolintho mbee kĩlungu kya 1 mũsoa wa 8 na wa 9, kana ala maũndũ Ngai avangĩe mũndũ wake, ve itho kwona, ve kũtũ kwĩw'a, na ve akili asũanĩa. Ala maũndũ Ngai embangĩe, ona we ũmena, ũkwendaa kũmbũĩa mana, itho kaku koona, matũ maku meew'a, ona akili yaku nini, nũndũ mũndũ wa kũmena nethĩawa na akili nini. Akili yaku nini ya kwenda kũmena, ndĩkavindĩsya. Kĩnengo Ngai embangĩe. Kĩnengo eka kwonewa. Kĩnengo akĩta kwonewa na ala andũ mamũmenete. Ũsu nĩw'o ũkweli. Nĩkĩta kwonewa na ve thĩna. Ngai akandetea. Tũmĩai mbesa syenyu. Mwanzĩe kwakya mũkume Kĩnengo kĩvĩlanĩ. Mwambenda, ũsu nĩw'o ũkweli. Mookie matũmĩa mbesa mbingĩ vyũ. Ĩvinda kosa kwa nĩwa speaker, matũmĩa mbesa mbingĩ vyũ. Na Ngai ambĩkĩa kĩvĩlanĩ, Erastus. Yu no imombonea, mombũthya, nĩ Ngai maũvũthya. Na meka ũvũthya Ngai. Kĩla kĩvoko makwĩsa ũkũnwa. Makamanya kana Ngai nĩwe e vinya w'onthe, na Ngai ela ũnengwa ndaĩa. Erastus, atongoi monthe nĩmanengee ndaĩa. Lakini naku ndũkambĩkĩe kya itho, kana wĩkĩe MCA wa kya itho, ati kũtw'ĩka MCA nĩ mũndũ mũnini vyũ, nde ovisi, akekala ĩeemanĩ, kana athũkũmĩe ngalĩnĩ. Aiee, kĩu twĩtĩkĩla. Na makwĩkĩa makwani mengĩ, maũtũtwaa kwa EACC na kũla kũngĩ kw'onthe, nũkwona? EACC ĩkathũkũma wĩa wamyo, DCI mathũkũma wĩa woo. Ũkweli nĩ kana miradi ya serikali ĩthũkũmwa na mĩao ya serikali. Okay, Kĩnengo, nĩ kenda nĩsome maũtũmani. Kũu mũsyaĩĩsya nũkĩte ũsoma maũtũmani maku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Watũma ũtũmani vau, ambĩa na Ndeto TV, ĩkũlyo yaku kwa Mheshimiwa Kĩnengo, Speaker wa mbunge ya kaunti ya Kitui, na o ĩngĩ woni waku, maybe ve kĩndũ ũkwona kĩikũthũngũta mũno mũno mwene nthĩ wa Kitui, na ũkatũnenge woni waku, ene nthĩ ma kaunti ila ingĩ, Masakũ na Makueni, ũthũkũmi ũendee ata nthĩnĩ wa ivalo sitũ? No ũndũmĩe ũtũmani waku o tũendee. Na yu Speaker, nĩ kenda tũikasome maũtũmani, nĩ na ĩkũlyo ĩmwe ya mũthya. Nĩmũnũmie recess, wasyokethya ĩtina wa myei ĩlĩ. Nĩkwatie na myei ĩlĩ, something like that. Na wasya maũndũ nĩ maingĩ. Matukũ 8. So, mwene nthĩ wa Kitui nũkwenda kũmanya ĩ, yu mũsyoki ũthũkũminĩ, nĩ kyaũ kĩ mbee wenyu kĩ ũthũkũmi wa kũmũuna mwene nthĩ? Nũndũ wambĩa mwĩthĩĩtwe pilika pilika, maũndũ methĩĩtwe me maingĩ. So, kavinda kaa mũsyokie, nĩ kyaũ mwendesye? Nĩ mũvea mũno Erastus, na ethukĩĩsya maitũ na asyaĩĩsya maitũ. Nĩtumie ĩla yĩtawa recess kana mũthũmũo, lakini ndamanyĩsya kana tũneĩ mũsyĩ. Tũneo wĩanĩ. Na ve mĩswada mbingĩ twaĩle kũmĩshughulikia. Ngavana witũ, na ngũmwĩa nĩ mũvea mũno. Ũsu nũseo kũweta ũla ũkweli. Ngavana witũ, nũndũ nĩ professionals. Nĩ professional. Nũnanzĩe ĩseso ya kũandĩka county secretary, county attorney, na secretary wa board. Oh, yes. Na ithyĩ ta MCAs, ona twĩ recess, tũnanzĩe maũndũ asu ma ĩla nzama ĩtwa selection panel ĩkĩwa ovisinĩ, na report yoo nĩtũmĩete mbunge, tũmĩvĩtũkĩthye, na ngavana tũmũnenge ũthei wa kũthi kũandĩka county secretary, county attorney, na county secretary wa County Public Service Board. Ningĩ tũmakoka katika mbunge, na mbunge yetewe masyĩtwa asu ĩkamakunĩkĩla. No twĩsĩ piũ twĩ katika budget making cycle. Yes. Ĩtwĩsĩ ũyu kwĩna public participation, county executive mendesia ĩla ĩtwa CFSP, County Fiscal Strategy Paper. Yes. Na ĩkoka mbunge, yoka mbunge, kĩmĩo ĩtwele kũmĩkunĩkĩla mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana, kwĩsĩ kwĩtha CFSP nĩyavĩta. Then pia twanzĩe main budget. Budget yũke, tũmĩtwae kwa ene nthĩ, mamĩkunĩkĩle, na maũndũ angĩ mengĩ. So ithyĩ ta County Assembly ya Kitui, twĩ tayari, mĩswada yonthe, policies syonthe ila ngavana akũtwete, Erastus, nĩtũkũithũkũma. Na ithyĩ kusema ũla ũkweli, nĩtũkwataa ngavana witũ kw'oko kwĩsa kwĩthĩ twĩsĩ kana ngavana atevo, ithyĩ twĩvo, nithyĩ tũtevo pia ngavana ndevo. Kaunti yitũ nĩkwenda mbonge isi ilĩ, County Assembly na County Executive, sithũkũme kwa ngwatanĩo. Yes. Ithyĩ ta County Assembly, andũ maitũ, tũkathũkũma wĩa ũũ witũ. County Executive pia ĩthũkũme wĩa ũũ. Pia apart from mĩswada ĩsu, tũkeendeea na maũndũ maitũ ma oversight. Tũtembee tũkunĩkĩle mĩrati ĩthũkũmĩtwe ata, Auditor General etwa Nancy Ngathuku, yes, ĩvinda nendete Embu County Assembly. Na nũnawetie nesa, ũsoma ngazeti ya Sua ya Star, nũnawetie nesa asya enda oversight ĩkwe nĩ county assemblies. No Senate wĩse kwĩtha ĩseũvya policies na mĩao ya katika secondary level. Kũu county assembly ĩna wĩa wa kĩkatiba wa kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa serikali. Na kũkũlya mangavana maitũ kwa ndaĩa syonthe, ngavana witũ Doctor Julius Makau Malombe, ikwĩtha twĩ katika SEKEB, ngavana wa Masaku, ngavana wa Vinya, ngavana wa Makueni, ngavana Mutula Kilonzo Junior, nĩtwamũkũlya mangavana maitũ, mũkwate MCAs kw'oko kĩla mendee ũkunĩkĩla ũthũkũmi wa serikali. Kwĩsa kwĩthĩa saa ingĩ ngavana ndethĩa kĩla vandũ vonthe. Ngavana ndatw'ĩka engineer, ngavana ndatw'ĩka ndeleva wa ĩtinga wa grader, ngavana ndatw'ĩka ndakĩtalĩ. Wona twasye ta MCAs, kana ngavana, vana nĩvathũkũmwe naĩ, ndũkatitũvũa serikali yaku. Twakwĩa ngavana, vaa ndawa, ona sya thoo syĩnavika. Kwĩ andũ mendaa, labda ala mongamĩe maũndũ ma stores sya ndawa, mendaa maũndũ ndawa isu. Kana vĩndĩ level ĩtinga wewa, thiĩ mĩvala, oningwe mbesa, akwĩma kũndũ kũngĩ kwa andũ mũsyĩ. Mara mengi wonaa grader ĩkwĩtha yewa nĩthi ward fulani, na yavika, ĩũlĩ ya kũthũkũma wĩa wa ene nthĩ, ĩũthi wĩa wa mũndũ kibinafsi. Yeah. So, tũkũlya governors maitũ, tũkũna oversight sitũ mbaitũ kwa ndaĩa sya Ngai, ithyĩ twĩna kĩmena na inyu mbaitũ. Nũkwona? Twenda tu kũthũkũma andũ maitũ. Ithyĩ ta county assembly, MCAs, ta sana sana vaa Kitui nĩtongoesye Erastus. Tũkahakikisha oversight nĩyekwa nesa. Representation, kũwakilisha mwene serikalini, kĩu tũkakũna nesa piũ, wĩse kwĩthĩa andũ maitũ nĩmathũkũmwa nesa, wĩse kwĩthĩa mbesa sya andũ maitũ nĩsyathũkũmĩthw'a nesa, kĩla kĩtwa value for money, kana ĩthĩa mwene nthĩ nĩumisye koti. Ela kwona koti ĩĩ ĩendie va. Ĩĩ. Nũkwona? Ĩĩ. So ithyĩ ta mbunge sitũ sya Ũkamba, na sana sana vaa Kitui nĩtongoesye, ithyĩ nĩtũkwasya na yĩĩ tũsyokie from recess. Nĩtũthũkũma wĩa witũ ũndũ kwaĩle, wĩse kwĩthĩa andũ maitũ nĩmathũkũma nesa kwa ĩvinda yĩĩ Ngai atũningĩte. Thank you. Ĩĩ. Mister Speaker, sir. Yes, Erastus, mwana iya. Speaker. Ĩĩ. Yue. Nenda wamba ũvevũka vaini. Ĩĩ, mwa. Nosa kalamu, no, nosa kalamu, ĩĩ. Na ũndũ nenda kwamba kũsomea amwe ma maũtũmani ma ene nthĩ ala maendee na kũsyaĩĩsya. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya nũndũ wa kwĩtha wendee kũatĩanĩa naitũ na ũtavya kana wenda kũneena naitũ, wenda kũkũlya speaker ĩkũlyo, no ũkatũma kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi wambĩe na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ, Facebook Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Kwoou ũneenany'a ũũ wĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla Facebook na kwĩsĩla YouTube. Watũma ũtũmani waku vau, nĩngũwona. Twambĩe na Kĩmanzi Douglas, easya, "Ukweli, Mister Speaker." Easya, "Ũneenete ũw'o." Na ĩndĩ nake Molly Joshua easya, "Speaker Kinengo went live abusing the governor and we heard it. We have not heard Governor Malombe insulting the young speaker. Kinengo should stop pretending He has been used to advance activism in the assembly. We know his house is split. He is the cause and he is now in the receiving end. Ehe. Nake Malo David akasya, Kinengo is the worst speaker of all times in Kitui. Very corrupt speaker. Nenda note kĩu, nenda note allegation ĩsu speaker, ya very corrupt speaker. Sami Munyithya. Sami Munyithya yasya, Kinengo Katisya is the best speaker ever. Molly Joshua, this man can walk in the line of self-pity. Tunakujua sana. Okay. Patrick Kimongo, no wete kĩw'ũ kĩu. Patrick Kimongo easya, kwa kũlya Kinengo wa Ngai kana nũkwenda personal driver, bodyguard nĩ ĩthano, sawa. Sya mantha wĩa ngalĩkonĩ ĩsu. Na ĩndĩ yasya Kinengo wa Ngai. Kinengo yasya we, Kinengo nĩ ka Ngai, kana ka Ngai, na asa kwĩw'a andũ maleete. Alright. Aya. Erastus, ngũlilye Kinengo makũlanasya kyaũ na Gavana Malombe? Hey, ũsu ndanandavya syĩtwa yake. Asu nĩ kwĩsĩla 23915. 23915. Namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Nakwĩambĩa na Ndeto Mũtongoi TV. Ũno easya, "Pride comes before a fall." Aha. Mũvalũki akae kwa serikali nĩ Peter Mwangangi kutoka Nguni. Mũvalũki nũyũ. Okay. Mũtongoi TV. Ehe. Ka speaker amba ũkunda kĩw'ũ nĩ kenda nĩmũsomea aandĩke. Na kesa ũvĩtwa. Okay. Ĩ sawa yu. Mũtongoi TV, Malombe amanye nĩ mzee na nĩwe waĩlĩte kwĩta atongoi ala anini maneene kĩu, na Kinengo vai vandũ ũendete na nĩwe tũsyaĩĩsye ta mũtongoi ũkĩte nĩ kyalo kuma Nzũkĩnĩ, Taita Taveta. Ũsu e kauntinĩ ya Taita Taveta nĩakwatya nĩ mwene nthĩ wa Kitui. Aya, ũngĩ ambĩĩte, Erastus, ngelisye Kinengo, na wĩmũtavya akũnĩte syĩndũ nesa nda. Watũma kwa 23915, mbandĩke ĩsyĩtwa yaku tafadhali, nũndũ vaa kwa SMS yũkaa namba ya simũ, yũkaa ĩsyĩtwa. Mũtongoi TV, Makali Mulu nĩwe gavana ũkĩte Kitui, nake Wambua senator. Kinengo nĩwe MP Mwingi North, na vai woo nĩ James Kyalo, Makongo Kaiti. We, wasya vai woo. Asante. Vai woo. Syĩtwa ya siasa. Wambĩa Kitui, Kitui kĩ siasa mbingĩ. Kĩ siasa mbingĩ mũno mwa. Siasa kĩ Kitui, kĩ Kitui kĩ siasa mbingĩ. Etha Kinengo nĩwe MP Mwingi North nake Erastus nĩ kyaũ? Ndoke nasyo amen mwa. Alex Mutia, Honorable Kinengo, stand with the truth and truth will set you free. Speaker. Ĩ mwa. Aya, wa mũthya, nĩ kenda yu ũnenge mwanya wa ũsũngĩa. Caleb Kiminza, Speaker Kinengo, stand on your ground. These elder people don't want to give space for the young leaders. The work of the county assembly is to oversight the executive. Akĩũkũnĩa speaker simũ. Ala mũmũkũnĩa simũ. Twambomina business ĩĩ vaa. Wĩsĩ kwa mbunge maasya business. Kũu business ĩla ĩvaa assembly ya mũtongoi kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩyo ngwenda twambomina nĩ kenda mũmũkũnĩe simũ kwambĩa saa 3:30. Speaker. Ĩ mwa. Twambe kwosa mwanya, ũkamba kwa address makũlyo asu wakũlwa. Nĩ mũvea mũno. Ngũsũngĩa makũlyo Erastus, tanasye kana nyie nasya nĩwetaa ũla ũkweli ngũkĩa Ngai, na kya kelĩ, nĩ wakili na atĩĩa mĩao. Na ngwasya mũndũ nenda na andũ monthe. O na Yesũ, na nĩwe ookie kũno kũtwovosya na kũtũtangĩĩa. Kũu andũ maisye nĩ mũthũku na mamwamba. So ve thĩna, ndyĩsa kwendwa nĩ kĩla mũndũ, na ta mwanasiasa nĩsĩ kana andũ monthe mekwenda. Tyaĩ nĩ mũnini kĩ-myaka, nũndũ nĩ mwanarika, lakini ningĩ nĩthĩte o siasanĩ. Nĩnathũkũmie na party leader wakwa nĩ personal assistant wake, nĩnaendie Makueni natw'ĩka political advisor wa Gavana Kibwana. Nĩnĩsĩ mbunge kũthũkũmwa ata. So maũndũ aa ti meni kwakwa. Ngũya Bwana Kimanzi Douglas na ala angĩ masye, manea nesa kũniũsũ, ngũmea nĩ mũvea mũno. Ala angĩ maũngũlya ta Mũli Joshua kũngũlya, nĩmanze na kyaũ na ngavana. Nenda kũmwĩa ũ Mũli, nathi akũlye ngavana, amanze na kyaũ na Kinengo. Ĩkũlyo yĩu nakĩtũnge, ĩkwĩsa kwĩthwa nyie ve kĩndũ nĩmanzana na ngavana. Nũkwona, nyie nzũkũmaa wĩa wakwa, Nake ngavana wakwa, ngavana Malombe, nathũkũme wĩa wake. MCA wa Kĩomo Kĩethani eete mũswada mbunge wa kwasya umya minister, ndilea naw'o. Nũkwona? So vau kĩnĩmanzana na ngavana witũ, nyie nĩthĩaa ngũthũkũma wĩa wakwa, na ũla akwasya nĩthĩte ngumanga ngavana, mũli wa kũlĩtyu, nendavye naumie ngavana ata? Ĩĩ, asya numange, wĩ record, numange. Nawetie, wĩsĩ nũseo kũweta ũkweli, nasya, nawetie maũndũ elĩ na nzĩa kwĩ ngũvũa ngavana. Naisye vaila kuna, nĩ ũndũ mũthũku. Na inasyokela vaa nasya vaila kuna ĩvo. Ĩsu nĩ article 180 sub article 7. Nasyoka nea ngavana witũ, serikali ĩti yaku, wĩ weka. Mũli ũndũ kwĩthĩa ti kwĩsa kwĩthĩa mũli manzĩa kana wakũnĩe kula, na ũkwĩsa kwĩthĩa wasya serikali ĩti yaku. Wanengie mũndũ ũmwe. Aiye, ngavana wakwa nĩmũnengee ndaĩa, enda kũmena, nũmene. Ĩndĩ serikali ti yake, e weka. Serikali ya Kitui nĩ ya andũ ma Kitui. Ngavana Malombe nĩwe mũtongoi, CEO. Katiba kamwĩtĩte Chief Executive Officer. Yes. Ngavana Malombe nĩwe CEO wa Kitui County Government. Na katiba ka Kenya, Article 183, ngavana nde absolute powers, powers syonthe sya executive syĩthĩawa katika County Executive Committee, kana nĩ nzama ya cabinet ya maminista yĩthĩawa vo. Ngavana nĩ mũtongoi wa mbunge. Nũkwona, Article 176 ya katiba ka Kenya, kana county government nĩ county assembly and county executive. So, serikali ya county ti ya mũndũ ũmwe, Erastus. Okay. Ĩthĩa nasyo nĩwoni ngumanga governor, I am sorry. Nũkwona, I'm only saying nĩweta ũkweli. Ũkweli wa kĩkatiba, na ona kĩmbivilia, vinya wonze kusema nĩ ũkweli. Ngai nĩwe supreme. Nũkwona? Na Ngai anengane supremacy yake kwa andũ make. Na andũ aa make kĩkatiba kya katika ya Kenya, andũ ma Ngai, after Ngai wendaa kwa mũndũ. Nũkwona? Yes. Unye naku ta andũ, tũsakũa atongoi maitũ. So, kĩu mbaitũ, ala makwatie ngũvũthya ngavana nũndũ wa kũweta ũkweli, I am sorry. Ndiũvũthya ngavana witũ, nĩweta ũkweli mbaitũ. Nĩkwĩthĩwa nyie ũkw'o nyie ndi nĩ ika ya Gen Z, andũ aa manini. Na ithyĩ ana mũika tũwetaa ũkweli. Na ngũya ana mũika enzangu, twenda kwĩkomboesya kwĩthĩa ana mũika nĩtwatw'ĩka atongoi ma ũyu na ũnĩ, tũũngamĩe na ũkweli. Kana nũseo ana mũika wĩse kwĩthĩa nĩtũweta ũkweli, tũkwenda kũendekethya mũndũ. Ũyu Erastus, ona wa ũkeendekethya, waningwe syĩndũ. Syĩndũ ii syĩkalaa kwa ĩvinda. Ĩndĩ wa kĩndũ kĩseo, nenda twĩke nzyawa ila sikoka baada witũ, wĩse kwĩthĩa nĩsyatetheka. Okay, minũkĩlya. Kĩla kĩngĩ, David Malou ũsu akwatya nĩ worst, nĩ sawa. Ma MCA matata kwasya ĩ, Kĩnengo athũkũmaa ata. So, ethĩwa ndwĩ MCA ndũmanya nĩ worst, nĩ best, nĩ kyaũ. Mheshimiwa Sami Mũnyithe nĩ wa Kĩvũĩ nĩwaweta Kĩnengo nĩ best speaker. Kwĩthwa nĩthũkũmaa nake. So, mũndũ e vaasa akamanya ata kana nĩ worst, kana nĩ best. Nũkwona? Aya, wasya Kĩnengo nĩ corrupt. Kĩnengo ekaa procurement yĩva? Maũndũ aa ma kuma kwasya atĩ Kĩnengo nĩ corrupt. Nĩ mwako wa mbunge, na wĩthĩe ũnyinganiwe. Nĩkĩ tũkwendeesya? Yu Kĩnengo atw'ĩkie corrupt va? So, Bwana David, before wanzĩe kũngimanga na mavia, amba ũthi ũkunĩkĩle kĩla kyaũ kĩvu kwenyu mũsyĩ, kana kyaũ kĩthũkũmu ata, kana ũmanye maana ma corruption. Kĩla kĩmbesya, andũ maitũ ma Kitui aa mengĩ mainie kũmbũa, makwasya Kĩnengo nĩ mũthũku, anga kyaũ, Erastus ndonya kwasya kana nyie, o ũndũ Alex Mutia aweta, ngongama na ũkweli. Nũkwona, ngongama na ũkweli, na ũkw'o ũũ nĩ wa Ngai. Amenie kũmbĩa, "Oh, pride will come, comes before a fall." Nĩ sawa ũkw'o, no Ngai ambĩtie vaa kĩvĩlanĩ. Nũkwona, na Ngai akona ndaĩle, akambetanga kwa nzĩa syake. So, ti ũseo kwanzĩa kũendea ũla mũndũ ũngĩ mothũku. O kĩla ũkũendea mwenzako nĩkyo ũkakwata. Kĩthimo kĩla ũthimĩa ala angĩ, nĩkyo ũkathimĩwa. So, nĩndonya kwasya Erastus kana andũ maitũ mamanye kana ithyĩ ta atongoi nĩ ũseo tũũngame na ũkweli. Na kĩĩ nawetie vano, Erastus, nĩ naku vano. Naisye kana maũtongoi nĩ Ngai anenganae. Ũkwona? Kwĩ andũ mongĩa, makona Kĩnengo no ngame atw'ĩke MP o Mwingĩ North, no ngame atw'ĩke ngavana, kana senator, nũkwona? Kana ila ingĩ, makwanza kwasya Kĩnengo tũmũmine vyũ. Tangũtavya ũkweli. Ndwĩ na vinya wa kũmina. Nĩ Ngai ena vinya wa kũmina. Tũnengei Ngai o ndaĩa. Nũkwona? Ndũkanzĩe kũmbĩvĩtĩa atĩ ũkambĩka, ũkambĩka. Ndwĩsĩ kana tendesĩ kana nyie ngethĩa kw'o kana ũkethĩa kw'o. Ĩĩ, tũyĩsĩ. Nĩ Ngai ethĩaa esĩ. Ũnene wa Ngai. Ĩĩ, mwa. Ũnene wa Ngai. Aya, ve na ũtũmani ũngĩ wĩ vano, speaker. Nelson Kabwere, the best speaker in East and Central Africa. Ona andĩkĩtwe ũu tu. Na akaminĩa vu. Nelson Kabwere. Asya, the best speaker in East and Central Africa. Aya. Ve ũtũmani ũngĩ natie noona vaa wathi va. Nĩenda tũkĩtwamina yu, tũkĩtwamina, tũkĩtwamina, Speaker. Aya, nĩwo yu nĩwavika. Thũkũma bro, it's your time. Avaimwa, nĩ sawa. Andrew Anduri, Enduri. Aya, vatha ũtũmanie vano. Ĩthukĩĩsye. Ti mũasa. Erastus Mbuno Junior. Ũyũ nĩ wate nĩ MCA wa ward ya Endau Malalani. Deputy Majority Leader. Andĩkĩte ndeto ilĩ, chronic liar. Na akekĩa dot, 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 dot. Ũsu nĩ MCA ũmwe katĩ wa mabosi maku mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, na nĩ wa kyama kya Wiper, kĩla we mwene wĩ Na nĩkwĩie mũtongoi ndendawa na andũ monthe. So ĩthe Erastus Mbuno nũmeneete mũndũ. Ũsu nĩ wendi wake. Ti lazima embende. Akwĩta chronic liar. Nawete ikyo nĩmũkengete. Ĩtha atinda akengete andũ me Endau Malalani, na kanzia kũmbete, ikwĩtha kũla Endau avũĩtwe kũvũwa, na kwanzia kũmbete nzika kyake kya ground. Nũkwona? So yu ena freedom of expression, lakini namanya kana ĩla menda kwosa syĩndũ na vinya, na tũkwatĩe mĩao, metonya. Okay. Aya, Mheshimiwa namesake, nĩwakwata ũtũmani wa speaker, nĩwaũsũngĩa. Mũtongoi TV. Namanya kana nĩwe chronic liar. Aya. Namũsũngĩa. Mũtongoi TV, ngũlilye mweshi, valava wa kuma Kavati kũthi Mbondoni wakwamie nĩkĩ? Nĩ Alice Malia Joseph Mwingi Mĩgwani Thokwa. Kwanza, aũkũlya lelũ wakwamie nĩkĩ? Ndisĩ ũtonya ũmũsũngĩa ata. Nĩwĩsĩ no mwene nthĩ na yu nĩ Eka no mũsũngĩe kwĩsa kwĩthĩa ningĩ, onetha nĩ maũndũ ma national government, no twĩsĩ ta atongoi. Itwĩsĩ kana ũla contractor evo nĩwaumie site. Na party leader wa gĩtine kanisanĩ nũnaisye mũsumbĩ, kwĩsa kwĩthĩa mũsumbĩ wa Kenya, President William Ruto, nĩũkĩte Kitui, January, June 1st, yes. Kwa Madaraka. Na ningĩ twakweta atongoi twasya, nĩkwĩthĩwa ithyĩ twĩ ungu wa party leader witũ, twasya kana mũsumbĩ akũka Kitui Madaraka. Lelũ ũsu nũmĩnĩkĩlw'e. Kwĩsa kwĩthĩa nĩ kĩndũ kya aibu kuma kwa Nzikũ mbika Mbondoni. Nĩ kĩtoo kĩthei, na kwĩsa kwĩthwa na ngalĩ ila sya matrela na ngalĩ ingĩ sya abiria syĩsĩla vu nesa. So, lelũ nũkũnena wa Kavati kũthi Mbondoni, nĩw'o ũsu wa Kitui, nĩ Kitui Boys Road, eh? So, lelũ ũsu wakwamie kwĩsa kwĩthĩa serikali nene nĩyaũvatie mbesa. Kwoou serikali nene nĩtũmĩkũlya ĩmanzĩe mbesa lelũ ũsu, na syĩndũ ingĩ mbingĩ syakwamie, kĩao kya NGO nĩkyakwamie, nũkwona, na project ingĩ mbingĩ, ũmadamu, aĩ Grand Force manesi nĩkwendeea, twĩna nĩkwendeea. So, ve syĩndũ mbingĩ syakwamie. Okay. So, tũkũlya president witũ, kwĩthwa president nĩ wa Akenya monthe. Syĩndũ isu syakwamie syĩkwamĩthw'e sana sana ikwĩthwa nĩwũkĩte Kitui for Madaraka, nĩtũmũkũlya ta atongoi ma Kitui, maũndũ asu monthe makwamie, makwamũe, na ala maũndũ melekwe kwa andũ maitũ mekwe, kwĩsa kwĩthĩa andũ maitũ kwĩthwa nĩtwĩvaa koti kwa serikali ya Kenya. Okay. Tũkwenda kwona maendeeo ma national government. Yeah. Ĩthukĩĩsye ũndatwĩva no kwa mĩtũkĩ, masaa maendete, lakini andũ vaa makũlĩte makũlyo. Paul Fred, Kinengo need to consult higher. Is he really ready for any higher seat? Really? Akũlĩtw'e ũu. Nyie nĩ tayari. Ngai ĩvinda yĩu yavika, ambuanĩsya, embĩie Kinengo mwanakwa, ĩtya, ĩtya, ĩtya ũngavana, kana ũseneta, kana ũ MP. Ningĩ naisye, Erastus naisye kana kĩvĩla kya ũsumbĩ nyie namwĩe kũsupport party leader wakwa. Actually, waisye kĩvĩla kĩla ũretye nĩ women rep. Naisye ndiĩtye women rep, ĩva ndiĩ mũndũ mũka. Kya ũsumbĩ, naisye ngasupport party leader wakwa. Nakyo kĩ MCA nyie ngasupport MCA wakwa, Nzikũrũ Kĩmanzi wa Mwange. Ĩndĩ ivĩla itatũ, kya ũngavana, kya ũseneta, na kya MP, 2027, Ngai ambie thayũ, ngethĩa 11. Ĩĩ, na kĩu Ngai akambwanya twekala nzĩ. Ala andũ momena nũndũ wa kĩu, mendee kũmena, Ngai nĩwe akaandĩke vau. Na ngekĩa vitii ta mũndũ. Ĩla Erastus nekĩa vitii, nĩw'o andũ mengĩ mainie kũmbũa. Ningĩ ngetetea ta mũndũ. Na ningĩ kwĩ ve kĩndũ kyosawa mana, ve kĩndũ kyosawa vate kaũ, siasa nĩ kaũ. Ĩĩ, so yu, Bwana Paul Fred, Ngai atũvuanĩsya, tũkethĩa vu kĩndũnĩ. Thank you. Na Ngai akeka take. Speaker, twĩmina. Maũndũ ma Kĩtui nĩ maingĩ pyũ twĩmina. Lakini no twavika o vandũ. Twavika vandũ. So far, nĩkwatie yu, maybe ene nthĩ no wew'e ũndũ ma judge, kwĩ ala mekwona wakona nesa, kwĩ angĩ measya. Na nengĩ ti democratic right ya kĩla mwene nthĩ. So, Speaker, twĩmina o kwa ndatĩka o nini. Na nũndũ twĩna ndatĩka, Lois, nenge mpaka saa 3 na quarter. Tũminũkĩlĩlya vau saa 3 na ndatĩka 15, oyu twĩna saa 3 na ndatĩka 8. Speaker, nthĩ yitũ ya Kenya, siasa nĩsyo ingĩ singĩviwe mũno. Andũ aingĩ manasyaĩtye after AUC kwĩthi ata, Yu nĩtwĩsĩ ũndũ kũendie, nĩ ũneenany'a ũendee kĩla ĩvinda. Na nĩkwatya ũneenany'a ũsu wa AUC loss aftermath nũkũendeea ngombe mũnango, na ti ũmũnthĩ, twĩmina ũmũnthĩ. Kwoou mũsyaĩĩsya nĩtũendeea na kũneena, na wakyumwa ĩkũmbĩnĩ ya siasa, nĩtũnaneenie, ĩndĩ ĩsu ĩngĩ no tũkaneena, na tũendee o na kũneena, nũndũ siasa ii siendee o ivĩndũkangĩte. Nĩnoona ũmũnthĩ ngaseti ũmũnthĩ yasya mbungenĩ nene, President o nĩwĩthĩiwe na ũmbano na amwe ma atongoi ma ODM na angĩ ma Kenya Kwanza, awetekana kana powerful committees like ya Budget and Appropriation Committee, ĩla mwene kĩvĩla nĩ Ndindi Nyoro, MP wa Kiharu. Wetekana ĩsu nĩtonya ũnengwa Azimio katĩkatĩ wa other powerful committees itano nthĩnĩ wa mbunge nene. Development ino sya mũthemba ũyũ after AUC loss ya Raila, amwe mekwona nũkũthũkũma na silikalĩ, angĩ measya asyoke ũlei. Tisi wĩona yu masavu ma siasa mekala ata vaa Kenya ĩtina wa that outcome? Mũvea mũno Erastus. Na before nĩwe nĩsũngĩe makũlyo asu, maũndũ aa tũneeneaa ma Kitui County. Ethĩwa ve mũndũ o w'onthe wa Kitui naavĩtĩsya kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ katika ũneeni wakwa, nĩngwasya nĩ pole, nyie nĩwetaa ũkweli, ngwatĩĩa ũmĩao, na pia ngwatĩĩa ũla ũkweli wĩvo, na ndiĩ na ũndũ na andũ maitũ ma Kitui, twĩ tayari kũmathũkũma ũndũ kwaĩle, ma MCA maitũ ma Kitui, tũkwatanĩe kwa ndaĩa syonthe, tũthũkũmĩe andũ maitũ, ona ethĩwa nũmena kĩnengo ta mũndũ, kana mũndũ ũngĩ nũkũmena ta mũndũ, tũnengane o ndaĩa, tũthũkũme andũ maitũ ma Kitui nesa. Twanzĩa kũvũana, tũete maendeeo kwa andũ maitũ. Ngavana witũ wa Kitui, ithyĩ twĩ na ũndũ naku, nyie ta kĩnengo, ndyĩ na ũndũ naku, tũthũkũmane twĩ na ndaĩa, ngwatano, wĩse kwĩthĩa ningĩ andũ maitũ nĩmathũkũmwa nesa. Kĩla kĩngĩ yu Erastus, maũndũ asu ma national politics, mbĩtĩkĩlye nĩneeta Mũkenya. Ta niie ngovi ya speaker, niie vaa kando, nĩneeta Mũkenya, na ngwasya national politics. Kuma ũndũ 2022 President Ruto alikie, syĩthĩĩte na maũndũ maingĩ mũno. Nĩtwonie ona ethĩwa maaweta ũkweli, ve handshake yalikanie ya Mheshimiwa Raila Odinga na President Ruto. Na handshake ĩsu no tũkwona kana nĩmĩumanie na Gachagua kũvetangwa kĩvĩlanĩ. Na handshake ĩsu tũkwona pia yaumaniwe na yĩla ma Gen Z mookie ma demonstrate. Kĩla kyaminie demonstration ya handshake ĩsu. Ningĩ to twona metho. Nũkwona? Na pia handshake ĩsu pia nĩyaumanie na Raila kũsukumwa ta we candidate wa nthĩ ya Kenya katika kĩvĩla kya African Union Commission chairman. Na nyie ngwatie kĩla my party leader, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nawetie wakyumwa, nĩ kana kũvalũka kwa Raila kũinee kwake ta mũndũ, kũnee kwa nthĩ ya Kenya. Nũndũ Raila aendie vo aũwakilisha nthĩ ya Kenya. Ti mara ya mbee Kenya ta nthĩ kũtwaa mũndũ katika mwanya ũsu na ũvalũka. Ningĩ nũlilikana 2017, Ambassador Amina Mohamed, ũla ĩ minister, nĩwatũiwe vo na avalũka. Na ngwasya kana nyie ta Mũkenya, nĩngũkũlya silikalĩ itũ ĩkunĩkĩle ũndũ foreign affairs ministry itũ ĩthiana, diplomacy itũ ndyĩsĩ ĩthiana ata. Nũkwona, my party leader nĩ diplomat. Na nũthũkũmĩte maũndũ maingĩ ma diplomacy. Ĩndĩ diplomacy itũ woneka ve kĩndũ kĩna thĩna vandũ. Na ngũneena ngũninge ndaĩa syonthe current minister wa foreign affairs, His Excellency Musalia Mudavadi. Ũkweli nĩ kana ndena ũnjuzi na wa kĩsomo kana wa kũthũkũma wa maũndũ ma foreign affairs. Nĩ mũndũ wa masavu. Nũkwona? Ĩtha minister nĩ mũndũ wa masavu ĩ, ũka maũndũ aa ma diplomacy, Erastus, me vinya. Okay. Maũndũ ma diplomacy me vinya. Yu kwĩsa kwĩthĩa pia ve vandũ masavu anamekie vandũ akũna diplomacy. Kwa yu kũnendie, ĩndĩ kwasya Bwana Raila Odinga, kĩla mũndũ mũninge ndaĩa mũno, nyie ta mũndũ. Nũndũ wa party leader wakwa, kuma 2013, 2017, na 2022, nĩnakũnĩe Raila kura. Na nĩnĩsĩ andũ maingĩ maitũ mamũkũnĩe kura nũndũ wa ndaĩa sya party leader witũ. Na party leader witũ easya we nde ũndũ na Raila, enda kwanza asyokee mathũkũme amwe nesa. Na ningĩ, maũndũ asu angĩ ma kũu national government, no twonete andũ ma Kenya Kwanza nĩmokĩa mũno Raila amakunĩkĩla kana ethe opposition. Kwanza imenda nandĩko report ĩthũkũmĩthw'e, ĩkaseũvw'a mwana prime minister alike katibanĩ, anewe. Ĩ andũ ma Kenya Kwanza twĩsĩ mo menda kũmwosa atw'ĩke prime minister, mashare committees na maũndũ angĩ mengĩ. Ĩndĩ Raila ta mũndũ anaisye asyoka, akameki uamuzi wake, nyie ngũmũkweta Mũkenya. Ĩkwĩthĩa ĩtũkũnĩe kula myaka mbingĩ ta Akamba. Sana sana ithyĩ ma Kitui kwa ndaĩa ya party leader witũ. Nĩtũũkũlya Bwana Raila wĩkale nthĩ na party leader witũ, Bwana Kalonzo, mũneenanie, mũmanye Kenya tũmĩtwaa mbee ata. Twĩsa kwĩthĩa Kenya yitũ yenda andũ monthe makwatĩanĩe. Kwoou nyie ndonya kwasya ta Mũkenya nĩ kana maũndũ asu ma negotiation mendee, ithyĩ twende mũuo Kenya. Twenda mũuo, ithyĩ ta Kenya, ĩsĩ kwĩthĩa ĩtha nĩ opposition, nĩkwĩthĩa party leader witũ yu nĩwe official opposition leader, na tũkendeea kũmũkwata kw'oko, wĩse kwĩthĩa maũndũ monthe ala maĩle ma nthĩ yitũ nĩmakũnwa nesa. So, kĩu nĩneenea ta Mũkenya, Thank you. Na ngwasya, Bwana Raila nũtũwakilisha ũndũ atonya, ĩndĩ kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ, alea kũkwata kula mbanu, ĩndĩ itwĩsĩ nĩwĩkĩe vitii yake ta mũndũ. Ĩndĩ diplomacy ya nthĩ yitũ nĩĩkunĩkĩlwe. Kwĩthĩa majirani maitũ vano, maũtũkũnĩa kula ĩ, ĩmaanisya ve thĩna wĩ vano. Na ũsu nũkunĩkĩlwe, wĩse kwĩthĩa Kenya yitũ. Kenya nĩyĩsĩkĩe nĩyo nthĩ katika Africa nĩ ĩla nthĩ syĩthĩaa nene vyũ economically na pia katika political stability. Lakini kwĩthĩĩte kũte na mũuo, kwĩsa kwĩthĩa andũ no mokũlya kĩo kĩendee Kenya yitũ. Nĩtwĩsĩ kana twakwata ũtongoi mũseo, wona Kenya ĩendee nesa. Speaker, saa 3:15 nĩsyũkĩte ũvika. Ĩĩ mwa. Ĩndĩ kwa mĩtũkĩ, mbĩtĩkĩle ngũsomea maũtũmani meva atatũ. Ona o kwa mĩtũkĩ vyũ, ona ti makũlyo. Then, wĩneena ndeto syaku sya mũthya kwa ndatĩka 1. Dennis Kaviso, you are a great young leader, Mr. Speaker, Honorable Kinengo Katisya. We will support you now and into the future. You have a great mind. The future is bright. Keep the spirit. You are a great visionary leader. You have our support. We will walk with you till we fulfill the God's will. Asante sana, Dennis Kaviso. Betty Great, may Almighty God fulfill your desired. Ũno etawa Betty kuma Kitui. Nĩ Betty kana Mbeti kana onthe no maku. Aya, Paul Fred, I wish you well, brother Kinengo. So, Speaker, asu nĩmo maũtũmani ala ngwendaa kũsomea, nũndũ wa masaa tũũngamĩlye vau. Yu ndweke ngũnenge mwanya ĩ, ndeto syaku sya mũthya, ũkatũmĩa ndatĩka 1 kana ndatĩka 2 syathi mũno, O ĩmwe wĩtha weeka nesa. Yes, tũmine yu. Nĩ mũvea mũno kwa Dennis Kaviso, kwa Betty, kwa Paul, na kwa ala monthe mombendea nesa. Nao ngwasya o nakwa nĩmwendee o nesa, nĩngũmũvoya katika maũndũ menyu, wĩse kwĩthĩa mwĩ sawa. Sya mũthya, Erastus, nĩ kana andũ maitũ ma Kitui, sana sana MCAs maitũ ma County Assembly of Kitui, ũkweli nĩ kana vena ngusanĩsyo mbingĩ na mũgaanĩko weetw'e katika assembly yitũ na pia katika county government yitũ. Wĩse kwĩthĩa county assembly na county executive ve andũ malika vu katĩkatĩ nũndũ wa itumi syoo matetheke ta andũ. Nyie nĩngwĩyumya nasye, nyie nĩ tayari twĩkala nzĩ atongoi monthe, tũneenanie, tũekeanĩe, tũsongie mbee mbunge yitũ, tũsongie mbee serikali yitũ ya Kitui County. Na ngwasya kana andũ maitũ ma Kitui County nĩmaendeee ũtũkunĩkĩla. Ũndũ party leader wakwa nawetie twĩ Sunday, ũu tũkũendeea o kaũ kũanĩka, ũkw'o andũ ma Kitui no matũsyaĩĩsye. Na nĩmo makatũnjaji na makwĩka uamuzi woo 2027. So ngũkũlya atongoi monthe ma Kitui County, twĩkale nzĩ mbaitũ. Nĩtũkũlya ma MPs maitũ, nĩtũkũlya senator witũ, nĩtũkũlya women rep witũ, nĩtũkũlya governor witũ, ma MCA maitũ, atongoi monthe. Ũkw'o Erastus, ndiona meeting ya atongoi monthe ala asakũe ma Kitui County. Nyie nĩngũkũlya, under ũtongoi wa governor, nĩwe asakũe Kitui County yonthe, senator asakũe Kitui County yonthe, na women rep. Mbaitũ twĩkale nzĩ. Ĩthĩa mbunge vena thĩna, nĩtũkũlya senator witũ, na kĩla ĩvinda ka mbee, serikali ya mbee, ĩvinda MCAs meena kaũ na governor. Senator Musila nĩwookie amekale nzĩ na governor Malombe that time na maneenania. Nĩtũkũlya mbaitũ, kabla ya twanzĩa ũkuthoka kũu barazani, tũkwanzĩa kũvũana. Twĩkale nzĩ ta atongoi. Tũkwatanei, twĩthĩe na ngwatano, kana wĩse kwĩthĩa andũ maitũ nĩtwamathũkũma nesa. Twatũmĩa vinya mwingĩ kũvũana, kwĩthĩa te ũseo. Ĩndĩ, ũkweli nĩ kana siasa nĩsyanzĩĩe. Kwĩ andũ makwenda kwĩtya kĩvĩla kya MCA, no masya, angĩ makwenda kwĩtya kĩvĩla kya ũspika, no masya MCA fulani nĩ mũthũku, spika nĩ mũthũku. Angĩ makwona makathĩa gavana, mefanyi mavũanĩa gavana na MCAs, nĩw'o makalika ivĩlanĩ. Kĩu ti kĩseo. Ũnene wa Ngai, kwoou tũthũkũme andũ maitũ. Kwoou mbaitũ ma Kitui County, na Akamba monthe kwa jumla kya mwiso vyũ, ngũmũkũlya, tũkwĩsa kwĩthĩa ithyonthe no twĩsĩ ala mathĩna twĩsĩlĩte ta Akamba. Nĩtwĩsĩ party leader witũ wa Wiper nũkwenda kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Nyie ta Kĩnengo nĩngwasya, Ngũũngama na party leader wakwa, nĩmũkwate kw'oko yana kwova yana, wĩse kwĩthĩa vala tũtonya kĩvĩla kĩu kya ũsumbĩ nĩtwakyosa ta Akamba, wĩse kwĩthĩa ningĩ nĩtwathũkũma andũ maitũ monthe na Akenya kwa jumla. Kwa isu mbingĩ nĩ mũvea mũno. Ngai atũathime, twĩthĩe na ĩvinda ĩseo, tũendee na kũvoyanĩa, na kwa atongoi, tũendee kũthũkũma andũ maitũ kwa mũuo na kwa wendi. Nĩ mũvea mũno Erastus na Mũtongoi TV yonthe, Ngai namũathime nũndũ wa kũnthokya. Amen. Ĩĩ. Ngai akũathime nũndũ wa kwosa kũvatha mwana na kũka speaker. Nĩ mũvea. Daniel Ngila akwĩa, "God bless you so much, Kevin Kinengo Katisya." Na ĩndĩ aingĩ vaa no ngethi matũmaa na nĩ mũvea mũno kwa ala mwetha mũitũma ngethi kwa Speaker Kinengo na kũmwendea ũseo nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake. Ndisoma maũtũmani onthe kwa oyu kũu no tũvike vau. Speaker, ti mũvea, ndũkethany'e mũno Kĩtui wasyokethya. Nĩngũthi ũkethany'a. Makethi kabisa. Nĩ mũvea. Matũme matu asu nĩ makwa. Nĩw'o mwa. Nũndũ no nũkĩte. Asante mwa. Na karibu sana Kitui. Asante. Aya, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya naku nĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa watambany'a naitũ nginya vau twavika mũthya. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Mweni witũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ ethĩwa e speaker wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Mheshimiwa Kevin Kinengo Katisya. Na ĩndĩ saa 7 sya mũthenya nĩngũsyokethya vaa studio na vilingi wa maũvoo nĩ ũmanyĩthye kĩla kĩendee na ũkĩtĩka na kĩla kĩthaa kyakĩtĩka mũno vaa ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba kwa oyu. Tiwa nesa. Ĩno nĩ Mũtongoi.